seren bop. Gad i fi fy wisgo a dy bicio a dy steil ddim yn trendy. Mae hwn yn gyda hollol weithio dwi'n yn creu dwi'n ar y gore. Hei chdi beth sydd yn star, meistres ar y mei. Rho i ni bar neu ddau, hei ti, hei si, PJ. Mi fyswn i wrth fy modd, ond wir, ydw i'n gallu canu? Os yw seren di ar goll ar noson ddu, tyd adre nôl, nôl ata i. Sgen ti'm llais, be 'di'r ots cyn hi mynd cyn ganu? Google chwilio yn bob twll am rai a dal i'ch helpu. Gumtree neu eBay neu'r hen Amazon. Unwn gyda'n gilydd er mwyn datrys y broblem hon. Dewin da, Betsan Fwy neu Doctor Gorau Cymru. Siapio tiwnio'r vocal cords fydd neb yn well am ganu. Alto, soprano neu'r hen mezzo sop. Gweithio nos yn dda fel i ni gyrraedd y top. Mae gen i ateb, sbïo, mae un hysbyseb. Doctor Steffan, Doctor Sil, gwella lleisiau draw yn Rhyl, PhD a 2 MPhil, sbia gei di ganu. Mae dau am y gore mewn labordy llai. Troelli y trwythau, yw ei hun yn waith. Yma cei ateb i'th boen ag i'th cur. Yn wir beth yw broblem, byddi'n llwyddo cyn hir. Allwch chi fy helpu? O, mam bach, beth a wnawn ni Sul? Mae broblem yn fy nghoeni. O ddarllen llyfrau o bob math, di'r ateb ddim yn llonni. Does ond un peth pigog poenus iawn, a'i lond o asid afiach. Un pigiad chwim bydd ar ben mewn dim, ac fydd o adlais sy'n swyno. Ac mae pigiad, waw, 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 aw, waw, waw, a'i ben hi yn bell daw, waw, waw, pigiad mawr, aw, waw, waw, y mwyaf yn y byd. Strep! Iosu! Ydi o wedi gweithio? Wedi gweithio? Chill! Rho dro arni! Os yw seren di ar goll ar noson ddu, tyd adre nôl, nôl ata i. Be nawn ni nesa? Beth am i ni ffonio? Hilda! Hilda hypnoteiddiwr! Ia, ia, un yr un! Hilda! Dyma'r ffordd i ffeindio'ch lais di. Yr hint of G, tremolo'n free, rhwng tseiddio a methu. Does ond un cyfle arall ar ôl sebon hyd y salon gwallt.